Puila Bidhan Sabha ni odhibeshono Tipra Mothani joto MLA rok walkout khlaikha. Tipra Mothani MLA rokni achukmani achukthaini arrangement no chajakya wngwi kha dugmung phunugwi tini puila Bidhan Sabha ni odhibeshono Speaker achukthaini chongmario manjakliya Tipra Mothani joto MLA tei oboni logi logi walkout khlaikha Tipra Mothani joto MLA rok. Kha dugmung phunugwi, kha dugmung wngkha Tipra Mothani MLA rokni achukthaini arrangement no chajakya wngwi Bidhan Sabha ni achukthai bisingo Tipra Mothani MLA rokni achukthaini arrangement no chajakya wngwi kha dugmung phunugwi khorang tisawi walkout khlaikha Tipra Mothani joto MLA rok. Manjakliya Speaker ni achukthaini chongmario Tipra Mothani MLA rok.